Ah, napa dia umur panjang. Eh, Uti, antar kamari Uti mama di pasar. Mo pi pasar ti mama. Astaga, mama, Te Iyas tidak bawa helm. Ada sweeping di sana ini, stau. Tidak usah tako ngana dengan sweeping. Kalau ada orang so babelok, ngana babelok saja. Nanti ti mama yang balia-lia kamari jo. Kalau dia dapat tangkap, ti mama tanggung jawab, ah. Dengar juga. Kiapa ngana ojek tidak pake helm? Kalau cuma dekat skali, mama, Te Iyas tidak mo pake helm. Kan cuma di sabla, mo dekat to. Belok, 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 belok. Tunggu, tunggu, mama. Kenapa? Aku iko deng ini dia yang belok sana. Ada sweeping. Iko, iko dia, iko dia. Iko dia. Ternyata dia tako deng sweeping dia, dia pake helm dia. Dapat iko dia. Tapi coba belok dia karena dia tuh pake helm. So lari dia, sweeping. A few minutes later. Udah lama skali ini ti ibu mo kaluar kamari, eh. Deng tau butul ini sweeping di sana atau tidak. Biar nanti mbak tunggu, daripada kita orang dia mo tangkap. Mama, eh, napa dia? Eh, tipa deng ti oma yang tadi ini. Kiapa dia batunggu pa kita, eh? Kiapa ti oma deng ti om ini batunggu-tunggu pa saya ini? Eh, ibu, di sana itu ada sweeping. Saya tidak tahu. Saya ini cuma mo babera. Kenapa ti oma deng ti pa ini batunggu saya ada babera? Itu ti mama. Orang ada babera ini yang kita orang ada tunggu ini. Ya, apa-apa, Uti, yang penting kita orang selamat.